Yung Royal Villa Beach Resort, may swimming pool. Dis lang guys, kung gusto nyo nagulagaw, di kag magligo-ligo, ari na din sa Crossing Blangigay. Ma-share ka mo din guys, lapitan din guys sa Pontevedra guys ha. Alin sa National Highway, mga 2 kilometers guys, makita mo din sa inboard si Gadalan, Royal Villa Beach Resort. Yan ni Ma'am Bing niya, itong upcoming Vice Mayor Chloe. Yan guys ha. Laga ka mo din guys sa Blangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Kuha ko lang 50 seconds para kumani ka bilugan na beach resort in diving guys. Nagulagaw tadi kay para ma-vlog taman beach in diving ah. Lagaw to no. Dapat mga bisita dito. Royal Villa Beach Resort owned and managed by Hillbor family. In diving Hillbor, upcoming Vice Mayor, Happy New Year tanda ya. Muli ka bilugan nga beach resort ni diving Hillbor. Diri na ni guys sa Casino Blangigay, Pontevedra. Sa highway tama kay para ka makakwanta kon ma-share ta ko sa kon. Lain matyak ta guys do kulang sa tulog. Duga matyak ko to galuta-luta ko sa angin. Wala pa isang parking area. Sangun ay basurahan na lang kay kuan mo sa bukid tao na.